Mwanasiasa kurwase kaunti ya Nyamira umanyikete na Adam Machenua uyorokire kirengagio kuriye kiro kyobo senators kaunti yo asobo chale bana mwaka bachirwe na 25 nigamuchirie egati ya baraya sogatabna nigabanyate koba bagotiga aba kori mirimo ase chim emegondo gosinde miro chechae bachandegete chingaki chimashini chetina gocha koira no sina koira libagali abo ase ogotora gose kwa echae gose kwa ekemelie kiye chae Machenua nigatabna Isaac Kanyara libaga na kaba omusana tabe county yo nigarachikwane kebuna abakori mirimo abunkwira na bali banyaka bakanyora mirimo yabo elibanyore engeri yabo yakera lituko muri kitofati Disemba na mange ase entunda yende nigo umwanasiasa kurase kaunti ya Nyamira Engineer Adams Machenua amochire abaraiba gusi ase ogusinywa kubaigirira abantu baria baregokora emirimo yogotorichae ase amasamba abo baseretiwe na emirimo yo ekairwa na machine ejo chigotora ichaiyo Wika rero iga korengana ne Adams Machenua nigo atebire buna amasamba yo nigo akonyete abantu abange aso kwenyorera esabuni yabo yakira rituko naigo bagwenerete kwegererwa eryo bairaniwe emiremo egyo aseroli eria representation bunango janateba egente getanga ningo chikubulia ali senate muina antu agwata masamba abantu beto bakabokire mambia bagenda gotore chai akega bakaleta chimashini ali abantu mukairana isiko echire elimo agachire mokomoni unanenga kiyo musara teyo abantu bakorire gasi naho bale kenyoro both skilled bali barenge chi manager na unskilled bali baengo tore chai mbabwati gasi the Ministry of Labor ikabeke kinako tin yego teba tigabai wane na abanyene amasambalia egere banyare komenya ne community burungi bakeichi machine abantu bairane bakorega munganchire ebegente getanga ningo chigusuguma Ajaiga ni gari kuyakwana ekero kyomenyeka bebirero ase kinyoro kya Irandi ekyo kyogotoka umubaga bewodi ya Itibo imeye bunge ya North Mugirango naboigo kya banyoru imeye bunge ya Burabu umenyeka boigo Engineer Adams Machenua aboria egesa kukyo mugusi wensi koba amo na komosira Dr. Fred Matiangi ase ganga yaye yo koria ekerogo kyoburai wense omugusi itolemaga yango Fred Okengo muri korara Mochenu Matiangi Mochenu yego ikenga kielirende moko nyoro mwana itugorari nansa moko nyora Mochenu Ensemende nigo aikirana ase skuru ya secondary ya Nami egotoka ewodi ya township ebunge ya West Mugirango asenere airachinga kecho na kubasegeta aborki wa beskuru yo kubeka omokyamano ase amasomo sababu sisi kama jamii ya Omugusi the only shield that we have where we run to education. So if we cannot prepare our students well for the outside world, there is no any other option. Because we don't have land, we don't have livestock, the only thing we have is education. Ngolbota regetembe kuraiga se kaunti ya Nyamira Jefat Gad Hisemba